بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. نبدأ بإذن الله تعالى بدراسة متن يسمى متن القواعد الأربعة. نعم. Alustame Jumala nimel väikese raamatu õppimist, mille nimeks on neli põhialust. قبل أن نبدأ بهذا المتن بالشرح نسأل أسئلة منها. Enne selle raamatu seletamise alustamist küsime mõningad küsimused. لماذا ندرس التوحيد؟ لأن هذا المتن في التوحيد. لماذا ندرس التوحيد؟ Miks me õpime tauhiidi, sest see raamat on samuti tauhiidi. تقدم معنا حق الله العبيد. Selles rääkisime juba eelnevalt, sest see on Jumala õigus oma sulaste suhtes. لا يقبل الله سبحانه وتعالى أي عمل إلا بالتوحيد. Jumal ei võta vastu ühtegi tegu ilma tauhiidit, ehk Jumal ainsuset. لا يدخل الجنة إلا موحد. Ainult nend, kellel on Jumal ainsus, lähevad paradiisi. وغيرها. السؤال الثاني: لماذا اخترنا دراسة هذا المتن؟ لأننا طلاب ورجعنا للعلماء، فالعلماء أرشدوا بدراسة التوحيد أولا الأصول الثلاثة ثم القواعد أربع. Ja miks me võtsime selle raamatu, see neli põhireeglit, sest me oleme õpilased ja õpilastena me pöördume õpetlaste poole. Õpetlased on soovitanud alustada kõigepealt selle kolme põhialuse õppimist ja siis nelja põhireegli õppimist. Naam. Aidan hadal al matn yahtawi ala thalathati aqsam. Selles raamatus on samuti kolm osa. Muqaddima. Eessõna. Wa limadha nadrus at tauhid al qism al thani. Teine osa, miks me õpime tauhiidi. Wal qawaid al arba al qism al thalith. Ja neli põhireeglit, ehk siis kolmas osa. Naam. Sabab al diras au sabab al ta'lif li hadha al matn. Ja mis on selle raamatu ilmutamise või selle, miks see raamat kirjutati? Ar-radd ala ba'd ash-shubha allati yati biha ahlu ash-shirk fi zamanina. Vastuseks teatud kahtlustele või vale arusaamadele, mis mõningatel inimestel, kellel on, kes omistavad jumalatele kaasasi. Fal asl annana la nasma' lish-shubha abadan. Ja see põhireegel on, et me ei kuula selliseid kahtlusi tekitavad asju. Naam, al muslim la yastami' ila shubuhat. Ja et muslim ei kuula selliseid kahtlusi kõhklusi tekitavad asju. Naam. Idhan hadha al matn al mubarak fihi al radd ala ba'd al shubha allati yati biha lil shirk. Ja selles raamatus ongi vastus mõningatele sellistele kõhklusi või kahtlusi tekitavatele asjadele, mis on viinud mõned inimesed shirkini. Fa nahnu la nasma' lil shubha. Ja kuid me ei kuula neid kõhklusi, kahtlusi tekitavad asju. Wa ma yasna' ba'd an-nas fi hadhihi al-ayyam hadana Allah iyyahum min ya'ni al-mutala'a fi mathalan fi al-YouTube aw fi al-qanawat min as-sihr wal-kihana wash-shubuhat wash-shukuk wash-shirkiyat hadha kullu muharram la yajuz an nutala' hadhihi al-mawaqi'. Na'am. Ja seetõttu me hoid, mis on tänapäeval ka levinud, et kaitsku Jumal meid ja teisi selle eest, et on, kus näiteks YouTube'is või mujal vaadatakse igasuguseid kõhklusi kahtlust tekitavad asja, astroloogiat ja need asi, kuid see ei ole vajalik. Naam. Idhan, ismal matn al-qawaid al-arba. Siis selle raamatu nimi on neli põhireeglit. Dhakarna limadha nadrus at-tauhid. Mainisime, miks me õpime tauhiidi. لماذا ندرس هذا المتن؟ Miks me mainisime seda, miks me õpime seda raamatut? محتوى المتن قلنا اقسام ثلاثه. Ja see raamat koosneb kolmest osast. مقدمه. Eessõna. لماذا ندرس التوحيد؟ Miks õpime tauhiidi? القواعد الاربع. Ja neli põhireeglit. والله اعلم.